sobra ako ka-excited nga magpuli. Nalipat ko mga message nyo nga, please do subscribe to my channel. That's our UBE Inspired Ruby Inspired YouTube channel. Thank you very much. See you on my next video. Bye-bye. Hello, good morning. Nasakay na kita jeep kay makadto kita sa UP ma-attend sang seminar. Ay na, morning. Sakay ko nung. Yes. Ay, nata sa jeep. Mayong aga sa inyong nga tanan, ari nagiman kita sa UPV Little Theater para mag-attend sa Magsugi Lanunay Kita 2019. It's the 3rd West Visayan Mother Tongue Children's Book Summit. Kag subong nga adlaw, it's April 6, 2019. Damo-damo ang naka-line up para sa aton nga seminar nga talk sa aton. And tomorrow, April 7, may ara naman kita 3 ka set sang workshop. So hindi ko na matago ako ng excitement nga mag-attend, especially tomorrow kay ma-hands-on gid ang workshop. Di masunod na kita para magpa-register. And pangabaw, which are your intersections. For children, ibiligay nun, and in 1990. Para sa discuss ng edisyon din ng o. Fellow learners in orienting children's rights and responsibilities. Man said he can't hurt me because the job requires long hours of labor and I'm still a child according to the UNCRC. In all decision making that affects the life of the child. Natulog ko palaga sa ating mga pusod, sa ating pusod, kapapasok na natin sa younger generations. Publishing. So initially, when Dr. Gonzalez proposed this book project, we also have to be able to manage our seas, our rivers. Upo natin subong si Ma'am Alice. Kaga, ari may hatag si Ma'am nga advice sa inyo sa mga young writers or aspiring writers. Kung gusto ka mo magsulat, basa. Kag magsulat. Sulat, biskan ano lang din, ang importante is maka-start na gid. Maka-start. Kagdason, ipalantaw na yung sinalatan sa those you feel na makabalo magtanaw. Mangita gid sa consultant, advisor. Pwede naman ka mo sa workshops. May San Agustin Writers Workshop, May 2 to 4. Kasi pwede pa ka mo kasulod. Isulat ko sa description box kung ano na siyang event. First workshop natin nga matabo diri sa UPV Little Theater ang mga strategic storytelling workshop. Ang ikaduha nga workshop, ang children's book illustration workshop. The last workshop, the third workshop is zine making. Pud natong subong si Sir Noel, one of the co-founder of Magsugi Lanunay Kita. And Sir Noel, sa mga interested sa aton nga magbakal sa mga hiligay nun books, after sinisang summit, diin pa kang makita. A very interesting question, no? Ang mga libro nga ginabalhag sa kasing-kasing press, kag sang Google Manunulat, available ini siya normally sa mga cafe, kag mga local bookshops naton. Pares, for example, when you go to downtown Iloilo, may ara na da sang Jade Bookshop, kag sang D-Tops, available gidira ang almost na namon nga mga titles. Tapos kung magkadto ka sa Buklate, magkadto ka sa Tinukib, ara man ang mga libro namon. Wow, ati nami, no? Kay nagapangapi ka mo, available man dayon ang mga libro. Di bakal nakamulat support the Iloilo writers of Western Visayas. Thank you very much, everyone! Broadcasting, tapos animation, and social media design.
nag-attend ako sa book illustration workshop. And like nyo gid ang ilang page, magsugilan nunay kita. Kay every 2 years, nag-host ni isang Children's Book Summit. Tani makaupod gid ka mo, kay damo-damo gid ka mo, may makuha nga input sa mga latest kung paano kita makahimo sang nami nga mga libro para sa ating mga kabataan. So, salamat gid sa inyo nga pagupod sa akon. Kag work naman tomorrow. Let's go home na sa Rojas. Goodbye, Iloilo. Goodbye to you all.